Hello, hawile vialte nan dam cio hna maw? Tuzaan hi ka rak live lai ka ti bantuk khan ka vun live ṭhan i nikhua hi chia ngai i zeidik lawh lai. Post siseh ka vun live lai i line hi zeidik lawh te lai. Hi tuzaan lei ka live dingmi hi Matupi kahdohnak kong update le Google Translate kong Salavan Thawng is watching. Okay, ka lawm. E tuzaan lei update ka tuah dingmi cu Chinram thlanglei Matupi kahdohnak he pehtlai in Kawi Friendly pa is watching. Okay, ka lawm. Matupi lei kahdohnak cun YCLA Lawngtlai lei i lamphihmi kong he pehtlai in Ai ceu. Okay, hello. Sangpui ka lawm. I Lawngtlai lei CYLA lamphihnak kong he pehtlai in update cun atu hi lunglawmhnak thawng taktak a simi Google Translate kong na dam maw? Kan ngai ko. Okay. Google Translate kong kha tlawmpal te keimah nih fianter khawh tawk in fianter lai i zeiruangah ti cu atu lio ah hin Lunglawmhnak thawng taktak le zapi nih kan lawmhpimi a si ca khan Casey cun ka tlangtar ka vun chim lai kan lut colh hna lai. Facebook le minung 14 phan met ka lawm hlei nga. Sorry. E tuzaan ka chim dingmi Google Translate kong ke mini ka si khawh tawk tlawmpal te fiannak update kun tuah lai ma di in. Lawngtlai CYLA lei i lamphih kharnak update le Matupi kahdohnak macu pathum te cu si lai. Okay si cun ka vun chim colh lai i pakhatnak ah vei ah kan kal hna lai Google Translate kha vun ngai ta hna usih. I atu ah kan theih cio bantukin nan comment kha ka vun zoh rih lai lo. Ka bia vun tlau seh le pakhat Peikhat lengmang ka dih hnu ka vun check lai i atu ah kan theih bantukin Laimi nih a ruah zong kan ruah khawh lomi Hakha holh in Google Translate a ngah tik hin lunglawmh awk ngaingai si. A sertu hna, tawlreltu hna cungah kan i lawm. Hi kong he pehtlai in a hman ning kha tawite ka vun langhter lai cun zeidah a chambau, zeidah kan i lawmh ding cun chap dingah zapi kan rian le a tuahtu hna nih update tuah ṭhan lengmang a haumi si. Cu ruangah hihi Google App chung kan vun luh hlan te ah tlawmpal te font kong he pehtlai ka vun chim ta lai. Mi cu zei a si ti cun Kawlrampi hmenh hi a hlan ah ka chim bal cang i Kawlrampi hmenh hi Myanmar font hi Unicode a si khawhnak khi thonghnih kum 19 October nikhat ceuceu ah a si. Cucu zeidah ka chim duh ticun Kawl hi tluk tan bak i ummi Kawl font hmenh khi Unicode ca ding ahcun thonghnih kum 19 October thla nikhat ceuceu ah vawleipi theih an tuah khawh. Cucu zeidah ka chim duh ticun hlan lio in Kawl font zong kha tampi a um. Asinatein thonghnih kum 19 ceuceu aa neih tuk rih cu mu. Mah lawng ah Unicode a si kho. Kha kong kha ka chim bel cangmi um i font kong he pehtlai in. Hi atu ah Laiholh Hakha holh bak in Hakha ca bak in Laica bak in Google Translate kan hmuh tikah hin hi chung hin zeidah a lang ti ahcun Google Translate chungah Google chungah khin Lai biafang le ca kha tampi aa khumh cang timi kha hmuh khawh a si. Cu ruangah hi kong he pehtlai in tampi ka thei lo nain keimah nih ka siaherh pawl kha um i ka vun chim phot lai. Cu dih hnu ah a theimi zong kha ka vun hal pah hna mi an um i hi chungah hin kan pale pawl i dictionary, Bible te pawl an khumhmi te hna zong kha aa pehtlai. A ruang cu hihi Google Translate hi keimah pumpak hmuh ning ahcun Laimi ca cun zeitik hmanh a si kho lai lo ti phun khin ka ruah. Keimah chambau zong si kho men. Fakpi hlan lio pin ka ruah taktak cangmi si. Hi bantuk si khawh ding ahcun Google chungah ca tampi khumh ṭial kan holh kan ca kha khumh ṭial ding a si tiah ka rak ruah i a si kho ding ka ruat lo. Sihmanhsehlaw tu cu lettuai a si cang i mah cu chungah cun zeidah hi a rak bawmtu ti cun hlan lio i kan pale dictionary le Bible khumhmi tampi le cun kan theih hngalh hawikom pakhat hnih tampi Laica an khumhmi chungah khan a bia si. Cun hihi a tawlreltu le a titu taktak hi atu tiang ahcun keimah nih fiang ka thei lo i zeipaoh siseh law Google lei AI lei bawmhnak a si. Google lei nih a proof khawhnak ding ahcun. kan holh kan ca kha a chungah tampi a um caah khan si ti kha a lang. Zei ruangah ti cun kan holh kan ca um lo ahcun khakha AI zong nih a tuah khawh dingmi si lo. Cu ruangah cun a um ciami hmang in a si caah khan khakha zapi rian a si i hmailei zongah edit chap khawh dingmi cu chungah cun hika hin ka vun ṭial ve lai. Mah hin a aw lawnglawng a bau cang. A tlamtlin le tlin lo khi cu kan chim lai lo. Zei paoh siseh a tlamtling kan i lawm tuk i ṭuanvo ngeitu le ṭuanvo latu hna zong nih pehzulh in rak kan tuahpiak u. Laimi nih hi bantuk hi kan zan mang manh lo si. Tu ka chim cang bantuk khan kei hoi hna nih cun zeitik men ah si kho men lai lo ti phun in ka ruah i hi kong he pehtlai in a chim zong ka rak chim bel nain hi tluk tiang hi a phan manh lai ti kha ka ruat kho bak lo. Zeiruangah ticun kan catial kan cakhumh ning le vei ka tuak tikah khan sihmanhsehlaw a reng tuk Bawipa thluachuah a si tawlreltu nan cung kan i lawm i a thiam a hngal deuhmi zong nih edit le update tuah khawh kha a hau peng. Cun atu ah khin a aw te kha a tang rih. Atu ahcun a ca kha a tlamtling cang in kan chiah lai. Sihmanhsehlaw a aw kha a vun tang rih. Cun hika hin ka vun ṭial ve phat lai. Google Translate tiah ka vun ṭial lai mah chungah cun a hman ning kha kei hun cu ka vun thiam lo kan hawipa ka vun chawnh i a vun ka chimh i mah kha keimah bantuk hin nan si sual ah khan ma cucun Hakha in Mirang holh lawng ah khan tuak ding a si lo. Malaysia nu um ahcun Hakha in Malay zong ah a ngah maw? Malaysia, Korea, Japan chim duhmi cu Google nih translate a tuah khawhmi paoh kha auto in a lan khomi si timi te zong kha update tuah ka vun duh. Hi kong he pehtlai in ca tampi in ṭial an chuah an thanh i phunphun fianternak zong an tuah ko bu ah khan Hakha holh, Lai holh in Mirang holh lawng ah direct si loin Hakha holh in Malay, Hakha holh in Korea hei ti bantuk ka vun ṭial ta ve phot lai i mah dih hnu ah kan new lei kha kan vun kal hna lai. Zei ruangah ti cun lunglawm tuk si, tuahtu hna cung zong kan i lawm i zapi rian zong si. Hi kong he pehtlai in update tuah khawh peng la a aw tiang in a va luh khawh ding kha zapi kan rian si. Cucu keimah nih ka hmuh khawh tawk si ve i hi kong ah keimah nak thei deuhmi zong tampi nan um ko lai. Sihmanhsehlaw keimah zong media pakhat bantuk ani in ka siaherhnak le ka hngalhmi nih cun kha sharing ka vun tuahmi si. Google Translate tiah ka vun ṭial phat lai i mi hihi Google Translate ka vun ṭial ah khin ca khi a let lam in a lang ma ka theithiam ve lo live zong hi ka check bal lo. Mah khan zeidah kan hme ti cun kei kha ruah ka thei lo i kaan direct ka kal si lo a tang deuh i zuk te umnak Google Translate kha vikhat in kan vun hmet ṭhan lai kan a tang ah hin Google Translate mah khan a si cang i hi kan theih bantukin hika hin holh phun kha na thim lai i Mirang dih hnu in na duhmi paoh na thim lai i Google Translate nih a leh khawhmi paoh kha aa let lai. Na duh cun Hakha Malay, Hakha Korea, Hakha Japan, Japan ram ummi nih hman khawh, Korea ram ummi nih hman khawh, Malay ram ummi hman khawh, Tuluk a phunphun. Mah te kha zapi nih tampi update an tuah ko nain khate kha vun ruah chih awk ah khan cun a aw te hi tlawmpal mu tahchunhnak ah hika hin tlawmpal ka vun thim ta lai. Keimah nih khan holh phun kha a tampi i download len kha a hau lo. Nangmah nih telephone computer na hmanmi Safari zong va si ko seh, Google Chrome zong si ko seh, Mozilla Firefox zong si ko seh, a phunphun na hmanmi chung khan browser khan na kal lai i mah cun na duhmi holh na thim lai, na duh le Hakha in naa thim lai i mah khakha Hakha naa thim duh ni khan Malay holh Malay na duh, Korea holh ma Japan holh timi kha a va si hnga. I ka hin Hakha Chin ti ma si kha. I Makaka Hakha Chin khan ka vun kawl lai i ma cucun vuikhat in ka vun test lai keimah nih. Ka hin Malay Malay in ka vun test hmasa lai Malay Malay le Hakha in maw? Ok, ka vun hmang bal ve lo keimah zong cu Hakha zong cu ka vun Hakha Chin tin ma si kha zeitin dah si kha ka vun zoh ta lai maw? Hi kong he pehtlai in keimah zong nih tu khan ka vun hal hna i a thei deuhmi zong nih comment ah aho nih dah a kan tuahpiak i timi kha vun ka comment u law cuticun update kan i zuam hna lai. Kawl ca lawng si loin kan Hakha Chin ka vun ti lai, ka le hin Malay ka vun ti ta lai. Zeiruangah ti cun makhakha Hakha le Mirang lawng kha a si hrimhrim lo i na duhmi paoh Korean um zong kha Hakha Chin le Malay si khan annih cu a aw kha ngah rih lo ca khan kaa lawm tiah ka vun ṭial lai i Kaa lawm tiah ka vun ṭial i Terem ah ka si ti. Malay ummi nih cun kan theih dih i Terem ah ka si. Cu ruang cun Mirang kha cu ka let ti lo zapi theih si. Maca khan Malaysia nu um ahcun Hakha Chin to Malay, Hakha Chin to Korea, Hakha Chin to Japan ti khan na tuah lai. I amah belte ka han a aw kha ngah rih lo ka ṭhe si. A dang belte nih ka thei lo. Malay i Malay ka thim si cun Malay khan a ngah lai. Zeiruangah ti cu annih kha a aw zong a um cangmi si. Cu ruangah cun zapi nih hi kong he pehtlai in i bawmh cio i update tuah chap a si ahcun a aw zong kha a vun ngah lai. Atu ka hin Malay in si Malay in ka vun chim ta lai i Apa khabar? Na dam maw ti Malay holh in ka vun chawnh i Malay khan cun a aw ngah chim duhmi cu khati khan holh phun dang kha cu a aw zong um. Okay mah tiang khan sela ko kal than sele the pehtlai hi kong he pehtlai in a thiam sangmi siseh kan pa le siseh kan u kan nau kan hawikom nih an tuahmi thawng a si. AI bawmhnak le Google bawmhnak le zei paoh zong va siseh hi kong hi chung tiang cu ka fiang lo nain a fiangmi thil pakhat cu kan unau zong si ko hna seh, kan pale zong si ko hna seh, cu hna nih ca tampi an khupmi hna chungin cucu Google chung ummi ca ruangah khakha base lak in AI thiamnak le a phunphun in tuahmi si ti kha a fiang. Cu ruangah cun atu i zapi i kan rian a si ve mi cu hi kong he pehtlai a theimi le thiammi nih update edit tuah chap khawh le a aw tiang ngah ding kha mah vial kha ka vun chim khawhmi si law hi kong he pehtlai a tuahtu hna le hihi a kan tawlrel piaktu nan cung kan i lawm i a theimi le thawngfiang um ahcun interview hna zong an tuah lai i lunglawmhnak zong khan chim cio lai ti kha zumhnak le ruahchannak um. I keimah pumpak ka hmuh ning ahcun zeitik men hei bantuk hi kan phan lai ti khi ka ruat bak lo amazing bak si a mak taktak zei ruangah ti cun miphun kan pakhat kan sinak ah khin a proof kho tuk cangmi khi a si. Hi Laimi kan vanṭhatnak a donghnak te ko kal ṭhan seh te pet lai Laimi kan vanṭhatnak cu font te hna a dang tein ser len hau lo. Thi pakhat te lawnglawng Hakha Thantlang lei nih kan ne Hakha Thantlang ka ti tikah khin a Tidim kan unau khi thi a toka deh khin ne man nei lo ka hngal lo e. Keimah ka hngalhmi ri lawng khan ka chim lai i mi khi khi thi cafang pakhat dehmi te lawnglawng ah khin kan buai i font te hna khi a zapi te khin tuah cia dihmi chung khin kan i hrawm kho keyboard te hna khan cu ruangah Kawl pawl khi font a tam tuk an buai hlan lio ahcun Kawl font man khawh ding ahcun Andrews ahcun vei te hna kha tuah hau iPhone ah khan jailbreak te hna kha tuah hau Android cun root te hna kha tuah hau a rak har ngai i Zoci he a phunphun font kha a phun tampi anmah min nih cu thong nih kum 19 October thla ceu ceu ah international zapi hrawm in an tuah khawhmi khi a si. Hi cu chung i hi tluk tiang in Laimi nih khulrang taktak i font an tuah khawhmi kha lunglawm tuk a si. Thi font kong zong ah hin telephone ah hman khawh ding in a tuahmi zong nan um lai i kha bantuk um ahcun atu bantuk khin sharing tuah le vei kha rak bawm cio hna usila computer khan cun keimah zong nih khan ka tuah sihmanhsehlaw phone ah khan Android seh iPhone hman khawh ding kha zapi nih thazaang vun chuah cio hna selaw kha bantuk a theimi um ahcun sharing zong kha bawm hna sih. Hi pawl hi kan ṭhanchonak le vawleipi zong nih approve a tuah khawh nak ding ah khin a si. Hi kan ca, kan holh, kan nunphung le kan sining khi atu bantukin khoika poah ah post kan tuah khawh ah khan vawleipi hmai ah kan chuak kan lang kho i vawleipi nih khan tampi a kan theih khawhnak ding kha a lam a si ti kha kha vial kha siseh law kaa lawm i hinak a thei deuh le hi Google Translate Hakha in a kan tuahpiaktu hna zong an um ahcun Thawngpang update tuah khawh i zuam hna sih. Okay, mah vial siseh law si ahcun Google Translate he pehtlai mah vial i comment ka vun check lai vei ah kan lut hna lai. Matupi kahdohnak le Lawngtlai lei CYLA hi a serious taktak mi si maw? Ni mah kong kha ka vun lut colh la tlawmpal te ka hin comment pakhat nih ka vun check ta lai. Ka hin keimah caah ṭha tuk ka ti. Ka mirang ca hi a lu le a tawm a letmi a si. A si cio mei hi translate hi minung tampi nih an hman i keimah zong hi translate ka hman i a bawmh khawhmi um ve bantukin a fawinak kan ti ahcun Mirang holh lei ah aa za bak lomi ca cun a herhmi si. I kan chim atu ka chim bantuk khan Chin to English lawng ah luh lawn Malay ummi si Malay, Korea, Japan te pawl a si tikah khan hihi very useful si. A hman a tlak ngaimi a bawm ngaimi kha a si caah khan tampi nih an tuah cang ko bu ah khan kha bantuk holh phun dang zong ah khan hman a ngah Mirang lawng a si lo timi le cun a aw a chambau rihmi le cun a tuahtu cung i lunglawmhnak chim pah khan ka vun tenh ve hrimhrim. Okay si cun atu hi Matupi kahdohnak kan kal hmasa hna lai. Mah dih hnu cun Lawngtlai lei kha a biapi tuk. I Matupi kahdohnak he pehtlai in thawng hi a phunphun in a thang. Sihmanhsehlaw min a tlangpi in general pi in chim ka duh ṭhan rihmi cu Matupi kahdohnak i aho aho nih a lak ti lenmi nakin Matupi kahdohnak ah hin CC le AA an i tu tiah kan ruah ding si. A ruang cu AA hmanrua lawng tein si. I khika ram chung i aa kap bakmi kan nau le khiki a hmunhma bak i a va ummi le aa theihngalmi pawl an i chawnhbiakmi le an chimmi chungin ka chim si ahcun atu i Matupi kahdohnak ah hin AA pawl hi zeitluk in dah an um ti cun si bak an tawng ti si. Zei ruangah ti cun cho ah an kai i an kah cukmak hna zongah a dang bak kha an rak kai thluahmah ti si. I an umtu kha ruru hranghrang le ṭih hngal lo le thih ti lo phun in an um tikah an sining an zoh hna tikah khan kha bantuk kha yuyu taman minung sawsawh um cawlcangh ning kha a si lo. Cu ruangah cun an sining kha mi tampi hmurka cio le chim tawnmi ningin tuak tikah hi hna pawl hi mui sewa bak hmang in ral a domi an si. A hlei in CB le CC Matupi kahdohnak he pehtlai in a bik cun Yakhain miphun kha an si. A fawinak in Chin le Yakhain tehpuai pungsan in a kalmi si. Khakha kan theihthiam khawh ding ah khan ka vun duh. I zeipaoh va siseh hi kong he pehtlai in CC lei in hnulei an thawnnak, no an sauhnak a ruang cu kuanzen ruangah zong a si cun kha hna lei pawl kha ruru hranghrang le si an rit tikah khan kha bantuk kha vun kenh le vun no sawh awk kha a ṭha lo zeipaoh siseh kan lungdong hlah seh kha bantuk Matupi i an lak i kan ralkap pawl no an sauh ruang khan sungh le tei kha a si rih lo. Raldohnak timi cu a hmunhma ummi nih hnuhmai an kuanzen an riahcaw thazaang an theih. Cu ruangah cun zeipaoh siseh zapi kan thachia hrimhrim hlah seh thawng hi kan theih ko. A thei deuhmi an um ahcun comment zong khan rak i bawm cio hna usih law cun kha bantuk new lei a chim deuhmi nih khan biatak tein update an rak tuah ṭhan te lai i hi kong he pehtlai in a fiang bakmi cu Yakhain an si. I CB pawl zong kha an i tel lo tinak ti kha si loin CB le AA tinak cha in CB pawl paohpaoh kha cu AA hmanrua sawsawh kha an si caah khan AA le Chinmi dothlennak phun a si timi te tu kha general in ka vun chim lai. Cun Hnulei an tawnmi le Matupi ah CB pawl AA nih kan lak an ti zongah khakha Sydney Biuha a in ket awk le cun kuanzen chambaunak ruang khan a si timi tiang tu kha siselaw a si ahcun hi kong he pehtlai in a thei deuhmi Comment le update um ahcun ka vun hngak lai i YC CYLA kan lut hna lai. CYLA hi a biapi taktak cang i atu i anmah GS pawl nih an chimmi siseh kha pawl kha a fiangmi thawng anmah CYLA security a ṭuan bakmi pawl nih an chimmi kha update ka rak tuah lai. Kha hi ka vun ding pah ta lai maw? Zei paoh siseh update te kha tlawmpal te mah kong he pehtlai Matupi kahdohnak he pehtlai a theimi um ahcun vun comment ah vun ṭial ta u law cun um lo cun kan vun lan ta hna lai. Mah khakha Matupi kahdohnak kha tampi ka thei lo nain ka theihmi cu khika a hmunhma le hika a leng i minung direct bak in media si loin anmah theihhngalh hawikom bak nih an i chimhchawnhmi kan ralkap pawl a hruaitu pa zong kan theihmi hna an um ko. Hi kha hna chungin kan theihmi bia cu AA pawl hi si pawl tongh bak in raldoh dawh an simi kha a lang ngai. Cucu media a leng ngaimi a si ko bu ah khan a chung pawl nih an chimmi kan theih ṭhan tikah confirm tuah khawh tluk a si. Okay, si cun a um rua lo. Okay, CYLA ah khan kan lan hna lai. CYLA hi a biapi taktak i CYLA ah he naite ah CYLA kha Vaurawng Zun Thil nih CYLA i lamkhamtu security bak kha an auh i interview an tuah. Kha kong he pehtlai a ngaimi zong um ko lai nain Vaurawng group kha a sau tuk lengah zapi a ngai lomi an um sual ah kha kai an chimmi chung lawng kha kei nih tawifiang ka rak chim lai i a duhmi nih um cun ka link ṭhiamṭhiam lai, sar ka tuah ṭhiamṭhiam lai. Naitan i ka chimmi zong khan sar ka tuah ṭhiamṭhiam i cucu zeidah si ti cun hihi CYLA Lawngtlai kan unau hna nih hin 24 hour bak in kan tuah lai in ti. Hi chunchun zanzan bak in kan tuah lai. Hi kong he pehtlai in supporting zong kha kan herh i thazaang tampi bawmh zong kha kan duh ko an ti. Cu pinah anmah hmurka bak nih an chimmi cu hi kong he pehtlai in Siaha lei nih hin cohlanpinak le lungtlinpinak an kan neih lomi a poi ngai an ti bak. Hi cucaah cun Saiha lei kan unau kha tampi hika hin nawl kan duh hna zapi zong nih khika lei ṭuanvo ngeitu zong si ko hna seh, hika lei ṭuanvo ngeitu zong nih nawlpat le chimhbiak khawh le pressure pek khawh kha i zuam cio hna sih. Atu ah anmah bak nih an chimmi ka vun chim thluahmah lai zeitluk in dah ṭihnung a si maw? Hika hin GS Lawngtlai GS Joseph Lalhmingthanga Cinzah pumpak zong bak in a chimmi si. Lawngtlai kan unau hna nih hi kong he kan thil tuahmi kong he pehtlai in lungtlinpinak le support a kan tuah lo timi zong kha a chim bakmi um. Video he ca he zapi nih kan hmuh ko na khan khati ti video le ca theng kha va langhter ah khan caan a lakmi a si caah khan cu ruang hi kong he pehtlai in khattelei cun ngaihchia ngaingai a si. Hi tluk kan ram ah miphun dang nih a kan hramh lio i a kan tlaihhrem, a kan khangh i duh paoh i kan ram a kan chuh hnik lio i kha bantuk kan ram lei in a lutchuakmi thil an ram ah a va lutchuak dingmi thil phihkharnak hmanh ah thazaang a kan pek lomi zapi nih tampi khua kan ruah hau. Lawngtlai kan unau hna zong nih hi kong he pehtlai in nang kan ruahpiak a hau. Cun kan theih cio bangin hlanlio tein kahdohnak hramthawk ka zongah Lawngtlai lei in hriamhrei zong tampi tlaihkhihmi rak um. Hi kong he pehtlai in kan ngaih zong a chia ngaingai. Hi zapi aiawh in general in ka rak chimmi si. I atu ah kan unau Lawngtlai lei nih hi kong he pehtlai in support nak le lungtlinpinak an neih lomi hi a poi ngaingai i thil ti kho deuh le upa deuh pawl zong nih pehtlaih khawh le chimhchunh khawh rak kan bawm i anmah nih an ti bakmi cu CYLA lei nih an ti bakmi hi kong he pehtlai in biatak tein kannih nih cun zeitik men ah hi kong hi kan ngol lai lo, emergency bantuk a si, aa thawknak lawng si an ti. Cun anmah bak nih an timi cu hihi lam kan phihmi he pehtlai anmah Yakhain chimnak nawlngeitu spokesperson a ti bak i chimnak nawl ngeitu nih a kan chawnh i ti tuak u law lam an phi i lam an phi ahcun anmah Yakhai nih an chawnh ko hna cu. Sihmanhsehlaw hi bantuk buainak zeimaw kong ah Lawngtlai lei nih Yakhai nih an chawn kho hna lo. Cu tluk lungngan hna le umtu hna cu tuak u law kanmah lei Lawngtlai lei Siaha lei nih Yakhain pawl le khain tu ka kha kan chawn kho hna lo. Form zong an tlai kho lo zeihmanh pehtlaihnak le WhatsApp te hna zong zeihmanh an tuah kho lo. Sihmanhsehlaw lam an phih bak in anmah biachimnak nawlngeitu nih an rak chawnh hna. Cu tluk ning hngal le umtu le mi zei rel lo hi a fak taktak mi si cu. An duh caan ah an chawnh hna, kan duh caan ah kan chawn kho hna lo. Hihi kan i nautat ding zong a si, kan i fahsak ding si. Cu ruangah Yakhain kong kan chim tikah nangmah i na nupi, na pasal, na hawinu, na hawipa kong kan chim lo caah cun fakpi in rak thei cang Laimi tampi zong Yakhain kong hi tampi hlan lio pin ka chim ve. Cun Palewa Ṭawngpai lei zong kan chim hi tikah dohdaltu le remlotu huatu nan um pumpak hnorsuan a si bak lo. Na nupi, na pasal, na hawikom, na hawinu, na hawipa kong kan chim lo. Zeitluk in dah zei an kan rel lo. Anmah nih an herh caan ahcun an chawnh hna. Kan herh caan ah kan chawn kho hna lo tuak u. An chawn kho hna lo sihmanhsehlaw lam an phih bak in khaitu kha spokesperson an ti spokesperson cu khaitu kha si ko a kan chawnh an ti mah ruangah an chawnh hna tikah khaitu kha lei nih an chawnh hna tikah zeitin nan ti ve nanmah nih Kan unau hna Matupi hna nan tlaihhrem hna a ti bak maw? Keimah nih ka ṭawn chommi si lo. Nan tlaihhrem hna mei hi datsi patrol nan phorhmi hin khanghnak le kahdohnak nan hman hna caah kan duh lo tiah an rak ti hna. Tuak u, kanmah usa kanmah zakan dakaw CYLA nih khati khan an rak ti ve hna cu. Cu ruangah Lunglei lei zong nih kan phih lai ti cathanh an chuah cang. Lawngtlai Saiha kan unau zong nih fak piin cathanh an tuah i hi kong he pehtlai in hri bak an van i 24 hour bak in dong lo in kan tuah lai timi si. Mah lak i Siaha lei kan unau hna nih hi kong he pehtlai support an tuah lomi hi ngaihchia ngai a si. Diesel, petrol zuar lo ding cun ca cun chuah ve. Sihmanhsehlaw Siaha nih Kawlram le diesel petrol zuar lo ding i statement an chuahmi nih a daih lo. Lawngtlai lei nih lam lampi pahnih an phih pinah lam vialte an phih i lampi a biapi bikmi lam hnih an phih. Cun an chimmi pawl hihi Lawngtlai chungah Yakhain pawl zeizat dah an um ti tikah Lawngtlai chungah hin Yakhain pawl he an um i a hlei in Hmung Buachuah timi khua hi Yakhain tampi an um ti si. Lawngtlai District i khuate hin Hmung Buachuah. Hi chungah ni hna zong hi ID card ngah kho ding le vote thla kho ding in India cozah nih a tuah na hin Lawngtlai kan unau hna nih an kan kuat hna ti si. Zeitluk in dah an rianṭuan uar an um ning mu. Hi tluk in Lawngtlai kan unau hna nih biatak tein a si khawh chung in khika mi Yakhai hna le an khua tiang in biatak te tawlrelnak an neih i an cawlcangh lio i Siaha lei kan unau i hi bantuk khua an ruahmi hi ngaihchia ngaingai zong si cun Siaha lei ummi Chinmi a tampi zong nih hi kong he pehtlai in fakpi in khua rak kan ruah piak ulaw a tawlrel khomi chimrel khomi nih vun kan tawlrel piak ulaw ti kha vun chim ka duh. I tu zun thla ni 30 nohsung a hnu bik telh in zeizong vialte phih dih i Yakhain pawl lung Lawngtlai ummi cazin vialte kha rak ap dih dingin thanhca an chuah cang Lawngtlai nih. Lawngtlai khuachung i Yakhain miphun pawl Yakhain ummi cazin kha tu zun thla ni 30 hlan ah chuahpi dih dingin order an chuah cang. I lunglawm taktak a si. CYLA Lawngtlai lei kan unau cungah kan i lawm taktak. I anmah Lawngtlai lei nih Yakhain chimnak nawl a ngeitu mi cu Sami zongah inn nan bauh, inn nan khangh, nan duh paoh in nan um cun June ni 24 zongah Pu Min Sui nan tlaih timi pawl kha thawng dik pawl bak kha anmah pumpak kha an ti hna. Hi makhakha Vaurawng nih CYLA security a ṭuan bakmi interview an tuahmi kha atu ah hin ka rak link chap lai i anmah interview an tuahnak taktak a si tikah khan a caan a sau tuk lo. Vaurawng ningpi kha zapi nih khan ngaih ding ah khan a cheu cu caan kha um lo caah hi tuzaan ah a hlei in chim ka duhmi cu Lawngtlai lei nih a zapi in phih, Lunglei lei zong nih kan phih dih lai tiah statement an chuah dih cang i hi karlak i Siaha kan unau nih hi kong he pehtlai in support an pek lomi cun anmah Lawngtlai GS pumpak zong nih a chim cun khika lei security lami zong nih a poi ko sihmanhsehlaw kan nih nih cun pehzulh in kan tawlrel lai hi kong he pehtlai in a kan support lomi zong a si khawh chungin kanmah karlak hmanh ah a ti bak maw Siaha le Lawngtlai karlak hmanh hi kong ah hin buainak a chuak khomi si ti tiang nan chim tuak tu. Zeitluk in dah Lawngtlai kan unau cungah kan i lawmh i Siaha kan unau pawl zeitluk in dah an lung ngan. Makha biafang kha ka rak link lai i theih taktak a duhmi nih ṭha tein rak ngai ṭhan u. Biafang hmanmi pakhat nih kaa palh sual cun ka ngaithiam law. Hi kong he pehtlai i Siaha kan unau le kanmah kar hmanh ah a ti bak mi si. Cu ruangah hi kong he pehtlai in fak deuh in kan ram ah kan inn an bauh, kan farle hna an tlaihhrem hna, kan inn an khangh, kan ram an kan cuh, cu hna miphun an luhchuahnak an riahcaw vaihlam phihkharnak ca hmanh ah thazaang kan chuah lo cun a caan lio a si. A nawl zong kan in nawl hna, Lawngtlau kan unau hna. Keimah zong upa pakhat ka si lo nain media pakhat dirhmun in hi kong he pehtlai in Lawngtlai kan unau vialte nih thazaang kan pe cio. A herhmi si kan ram caah ramdaw hlei khun zong ka si ve hlei lo sihmanhsehlaw a chimrel khomi nih atu lio kan ram dohthlennak caah an chimrel. A pe khomi nih an pek, a hmunhma a kal khomi in kal, mah le ti khawhnak tawk cio in hlasami nih an sak, a chimmi nih an chim, thawngthanhmi nih an thanh. I te cu nawlnak ka vun tuah. Cun hika hin Lawngtlai lei kan unau nih an chimmi kha ka hrelhmi ka vun zoh ta lai um lo si cun ka biatlang ka vun kawm lai i hi Mara kan unau karlak ah an ti bakmi si. Mara kan unau hna nih kan theihpi u. Mara hi kan in upat ko hna. Laimi ah holh phunkhat a hmangmi mifim cathiam tampi nan si. Lai Baibal te hna tiang aa leh hmasa khomi a phunphun in thiamsannak zongah kan in zumh hna, kan in bochan ko hna. I a hlei in Siaha Mara kan unau hna. Hi miphun in kan chim ko, anmah zong nih an chim bak Mara an ti ko. Cu ruangah cun thei hna usih. A biapi tuk Chinmi nan si, Chinmi kan si. Lawngtlai zong nih Lai an ti bak. Siaha zong Mara zong Lai ah kan in ruah hna. Lai ah nan kan ruah i Lai khat su khat chuak unau kan si ahcun kan rian cio hi kan tawlrel ding si. Atu ah CB le AA buainak a si lo. Atu i Neset Kungtuai i timi border hi pawl ramri kaih phihkharnak caah cun miphun in a kalmi si. CB le Brotherhood le ZFU le CNO le CNDF buainak a si lo. Yakhain le Laimi buainak a si. Cu ruangah online a khonghtu te pawl aa ser i comment ṭhalo le Yakhain pawl kong kan chim paoh i biadohnak a tuahmi pawl kha rak i theih u. Lambar pakhat in 99 tiang dik te le hmaan tein kan in relpiak hna pakhat te kan palh tikah 99 kan dik kan hmaanmi zeitik hmanh ah lawmhnak le conglawmhnak aa khat hmanh chim lo pakhat te kan palhmi a thliarmi pawl phun in a ummi a khongh ṭuh ṭukṭek a khongh a deumi ṭukṭek i tuah i Yakhain kong kan chim zongah chim caan a si lo tuk caan a si. Miphun le miphun karlak ralsar phun ti thiam hlei aa cuhmi pawl le miphun hawi hlei aa dawtter miphun hawi hlei aa theihter miphun zong kha rak i ralring hna seh. Rak i ralring u. Thil tampi bia tampi kan chim i biaṭha le thil tampi kan chimmi 99 chungah Lai le conglawmhnak le zeihmanh hei pek lo pakhat te kan i palhmi thliar in Comment ṭhalo phun le zeimaw pungsan a tuahmi pawl kha kan herh hna lo. Friend zongah follow zongah kan herh hna lo. Dai tein a zoh i aa lawmh ah aa lawmhnak a chimmi, lai a pemi, aa lawmh lo zongah a hmuh ning fiang tein thianghlim tein a chimmi kha kan duh kan herhmi si. Kha bantuk si lo bia kan chimmi chung i zakhat chung i 99 a ṭhami vialte pakhat hmanh va theihter duh lo vaibar lo i um riangmang i kan palhmi pakhat hnih te char in mi hmualpho phun ummi kha friend zong kan duh na lo follow zong a hau lo subscribe zong hau lo kha bantuk haram hrawk mi cun si ko cu ruangah daite a ngai i aa lawmmi nih lai an pek an serem ning cio le an hmuh ning i comment an pekmi kha freedom timi freedom of speech timi cu si. Na duh ning paoh na chim khawh sihmanhsehlaw a ṭhami vialte hnen dih i theihter lo a ṭha lomi char kha cu ruangah fak deuh in ka chim ta lai. Atu tan i dothlennak hi miphun dothlennak si. CC le CB kha na lungthin chungah kaltak ta rih. Yakhai nih kan ram a kan ei nik a kan chuh nik i Sami ah Matupi ah Palewa Kanpetlet Mindat ah an duh paoh in an lor hremnak an tuah i CC kan cozah le kan miphun an kan doh lio i zei ruang ah dah Siaha lei Mara kan unau nih hna nih lam hmenh nan kan phih piak duh lo. Yakhai miphun cu nan miphun man si kun. Zeiruang i titi bia kan chim lio ah alnak le lawng tin khua nan ruah. Mara le Laimi kan i sik ṭung lo. Chinmi le Mara kan i si lo. Chin le Lawngtlai kan i si lo. Cu ruangah cun Lawngtlai kan unau hna cun zapi zong nih pressure pe cio hna usih. A dik lomi si. Miphun buainak a si. I YouTube he Facebook he ka live tikah ka zohnak kha aa dang. Hi ka le hi YouTube ka le Facebook. Cu ruang hi kong he pehtlai zong in software ka cawk khawh ahcun minung kaan sawmpiak hna lai ka ti i minung sawmpiak ding zong request a ka tuahmi khan um i kan ti khawh tawk kan theih khawh tawk. Hi tuzan lei ka chimmi vialte hi a thei cangmi zong nan um lai nain keimah ka channel chungah a thei ve lo mu hawi le ca khan sharing tuah ka duhmi si. Cu ruangah cun ka bia ka fun ta lai zei paoh siseh law comment um lem lo i thazaang ning ka pek caah kaa lawm zei paoh siseh law keimah zong siaherhnak si ka rianṭuan lio ah ka tenh ve mi si. Zeipi ngaingai kan tuah khawhmi um lo. Sihmanhsehlaw a biapi bakmi cu atu lio i dothlennak hi Matupi kahnak zong hi a hmunhma bak i a lutmi bak kha a theimi hawikom bak an i chawnhmi si maw? Cu ruangah Yakhain pawl hi si bak a tawngmi an si. Si bak in ral an tuk tikah thih le lo le zeihmanh kha tuak loin an tluk cuahmah an rilh cuahmah zong bak ah an rak kai. Cu tikah nosotak an hauh lawng si loin kuanzin lei zongah kan ralkap hna an chambau hrim ko. Cu ruangah CB te pawl bang kan va chiah hna Yakhain kan dawi khawh hna a dih. Yakhai miphun kan ram nain kan dawi khawh hna cu a dih. Cu ruangah pei hlan zong ka chim cu Kawlram chung ku kan khi Kawl nih an dawi kho hna lo tu ah a lar bik ve an si khi MNDAA timi khi miphun dang bak nih Sianram an chuh hna a thu data ṭih bak an si khi. Tuanbia bak a ummi si. Zakhat ah zakhat piang piang fiang fiang in kan chim khawh. Miphun dang Kawlram ah fak tuk in a hleiluak in uknak sang deuh, bawi deuh, lianngan deuh in hmunhma an nei ni an nei. Khi bantuk khi Chinram tlawngpai ah a si lai lo tiah ho nih dah kan chim khawh. Atu te kan kham lo ahcun Yakhai miphun khi sang taktak in kan ram khi a kan chuh khawhmi a si. Atu men a kan tuah khawh lo cun hmailei chinchin ahcun atu lawnglawng pei tuah khawhnak caan ṭha cu cu a ti hna te um lio lawng ah hin phih khawh a si. Cucu phih khawhnak ding i a biapi bikmi cu voi tampi kan chim cang. Map zong voi tampi ka langhter cang kha. Siaha lei nih ṭha tein an tuah. Lunglei hmenh nih cozah nih ca a kan chuahpiak cang phihkharnak. Cu tikah siaha pawl kan unau hi ah siaha kong ka chim in nan dai ko comment pakhat hmanh um lo ko khuaruahhar. Unau pawl vialte he zohmi hi siaha lei ka chimmi hin zeidik nan dai dih ko zeidik nan ruahnak si comment zongah vun tuah pah tuah ka phih cang lai hei tlawmpal ah. Siaha lei kan unau Cun YouTube comment ka vun zoh ta lai. AA nih an lak kha mu. Um. Zei an tuah khawh lai okay. AA nih ka hin YouTube ah comment ah hin AA nih an lak mu. Uh, CC nih zei an tuah khawh lai ka vun zoh ta lai. Zeidah timi si mi hi. AA nih an lak. Cu ruangah cun Matupi kahdohnak hi CB le Chin miphun le Chin miphun kahdohnak a si ti lo. Cucaah cun thil khi aa dotdot in an hum in kan cuan hna. Okay kha comment um lo ka bia ka fun lai. E tuzan ah message tuah ka duhmi cu tutan kahdohnak hi miphun pakhat le miphun pakhat Cucaw hmuh, neme luhyat hmuh a si. Ram ennak a si i ralhrang nih hratmi khi a si caah khin Kawl ralhrang nih cun tuk i pen lawng a duh. Yakhai nih cun kan ram bak khi chuh a kan timh. Cu ruangah cun aa dang ngaingai hmuthiam hna sih. Hi ti ti kan ti tikah miphun pakhat le pakhat ralsak si lo. Kan ram i kan dawi khawh na cu dih. Anmah ah khin theihthiam khawh tuk si. Theihthiamnak tuah i kiartar khawh an si. An duh lo ahcun dawi ding khi an si ko. Dawi dih hnu khan dai te um khawh tuk khi si. I huat zong hau lo. I ral zong hau lo. Kan ram a si caah kan eng hlah kan cut lo ti chim rel an duh lo. An duh lo ahcun dawi kha an hau. Cu ruangah hlan zong ka chim cang. Yakhai nih kan pale hna nih an chim an rel hna lai kan ram hi cuh taktak an kan duh ahcun a ching an suai te lai ka ti. Atu ah ching suai lawng si loin kanmah lei chawnh khawh zong an si ti lo an duh caan paoh kan chawnh kan duh caan paoh kan chawnh kho kan pehtlai kho ti hna lo. Hihi mi zei rel lo kha si cang. Mi nek a si. Okay, mah vial siselaw tuzan lei i chim khawhmi cu zeidah si ti cun Chinmi kan ṭhanchonak pakhat a simi cu Google chungah Chin holh in Hakha holh in translate tuah khawhmi kan i lawm. Tuahtu, serpiaktu, tawlreltu nan cung kan i lawm. Hi kong he pehtlai a si khawhnak ding ahcun ca tampi kha a luh cang ruang zong ah khan a si i hi kong he pehtlai tawlreltu vialte nan cung kan i lawm i keimah zong theihhngalh tampi ka ngei lo sihmanhsehlaw Kan holh kan ca vawleipi theih in a luh khawhmi hi kan i lawmh awk le lawmhpinak kan tuah a phu i cun cu pin lei ah hi kong he pehtlai in zapi kan rian a si. Chap khawh, remh khawh le a aw holh tiang in a tlai kho ding kha zapi kan rian si. Hi hi kong ah a thei deuh hngal deuhmi le pumpak deuh in hi kong ah amah bik a si ko, keimah bik ka si ko timi thawng a tuahtu zong in siseh cun hi cu amah bik si ko lai ti kan theihmi zong in si ko seh interview le halnak le zeimaw zong um te lai ti ruahchannak kan nei. Cun hi kong he pehtlai in na theih na hngalhmi um i na share um ahcun comment share tuah khawh ka si i cun messenger zong khan ca kha bantuk ko he pehtlai in mu a ka pehtlai mi tampi tuah khawh si. Hi kan i lawm. A aw a holh kha tampi chap khawh cio kha zapi kan rian a si pinah Hakha to English lawng a si lo. Hakha to Malay, Hakha to Korea, Hakha to Japan khan test kha rak i tim ve law Mirang Mirang a leh Mirang nih a leh khawhmi chung paoh khan auto in a lut lai ti kha ruahchannak um i AI pakhat lawng in a kal kho lomi si timi kha ka hun chim. Cun a pahnihnak ah tutan i Lawngtlai lei CYA nih hi kong he pehtlai in phihkharnak kan tuahmi khi a zungzal dongcat loin kan tuah lai tiah an chim pinah GS pumpak Lawngtlai GS Joseph Lalhming Lalhming Thanga Cinzah zong nih hi kong he pehtlai in Siaha lei kan unau nih support a kan tuah lo ti sihmanhsehlaw a ṭha bik in tawlrel lai ti cun CYLA security lami zong nih hi kong he pehtlai Mara lei Siaha lei kan unau nih support a kan tuah lo i cu ruangah cun anmah le kanmah karlak zong ah hin buaibainak a chuak kho ti tiang a chim tikah Siaha lei kan unau Mara pawl rak i theih u. Chinmi kan si. Chinmi nan si. Nan kan bawmh ding nan rian a si ve. Bawmh zong kan in hal hna. Cu ruangah tutan hi miphun dang le miphun dang he aa pehtlaimi si. Chinmi Chinmi buainak si lo cun Mara lei kha ka chim rih ko lai. Hlan lio te zong letnet kheyan tlaih pengnak a si. Cu ruangah cun ralkap he nan i pehtlaihnak, AA he nan i pehtlaihnak hi ngol hram ko ti kha vun chim kan duh. Lunglei lei zong nih cozah bak nih cathanh an kan tuahpiak kan i lawm. Cun ani thla tiang in Samia inn an bauhnak June ni 16, June ni 24 Pu Min Sui an tlaihnak kong le mi an thahnak kong le mi an tlaihhremnak kong vialte zong kha an chimmi um ko. Ca zong a tampi kan theih ko khah keimah nih ka nolh ti lai lo. Khakha evidence ṭha tein a ummi si ko. Bia he holh he aw he ca he ummi si ko. Cu ruangah cun kan mithmuh kan hnatheih si kan lih kan chim hrimhrim lo. I na theih lo ruangah na zumh khawh lo i lih na kan puh tu khan cun nangmah pumpak palh a si lai. Cu ruangah cun tuzan ah ka chim khawhmi hi mi chim ciami chungin keimah nih ka fan le ka hawile caah sharing ka rak tuahmi si. Ka lawm ma vial siseh zeihmanh comment um lo caah khan a poi tuk kan unau Siahalei nih rak kan ṭanpi hram u ti kha keimah ani in media lei ani zong in nawlpatnak ka duh cun hi kong he pehtlai in nek ah Lawngtlai lei khika AA le le Matupi le CC le AA le CB le AA karlak kahdohnak he pehtlai in a thei hngal deuhmi le minthang deuh pawl sawm khawh ka rak in zuam hna lai ka lawm. Thank you for watching. I i kong he pehtlai a dangdang zeimaw tete um sual ping pang ahcun messenger zong in bawmh khawh le thazaang pek khawh ka si timi kha ka vun chim duh ka lawm. Thank you for watching. Bawipa tu nih kan tuahsernak cio ah hin thluachuah kan pe hram seh kan umkalnak cio kan umkal kan phaknak cio ah Bawipa tu nih kan kilveng seh law kan ralkap vialte Bawipa tu nih huppheng ko hna seh. Thawng biapi deuh na si herh deuhmi um ahcun chim khawh dingah thazaang na ka pek khawh na ka share khawh keimah pumpak messenger chungah pehtlaihnak na ka tuah khawh timi kha vun chim ka duh. Thazaang a ka pemi vialte nan cung ka lawm kan tuah khawhmi zeipi pam lo kan si khawhnak cio tu i ṭan kan lakmi hi kan miphun le kan ram ca si cio ko timi ruahchannak he ka rak chuak ṭhan. Ka lawm. Mah vial siseh bye bye.